na sesuatu bak kaum Maulud nyang menjadi dasar iktikad nyan, nyang seubeuna iktikad lagée nyan adalah memang ka salah. Nyang keujeuet keuh, watée peugah lé gob bid'ah Maulud, ha? Payah tapeuriksa itu pat nyang bid'ah Maulud. Jadi, peugah alasan nyan bid'ah nyan hana Rasulullah nyoe, nyang hana Rasulullah peue? Nyang seulaweuet hana Rasulullah. Seulaweuet malam dalam bidang nyan tu lagi tak, lagi tak. Seulaweuet nyoe geuyue lé Rasulullah. Nyoe, na geuyue, na peugah hana dan matan seulaweuet. Na peugah hana dan matan seulaweuet. Jadi, nyoe beuna-beuna itu cara tanyong. Jadi, sama dengan berarti awaknyan hana wajib sebenarnya bid'ah Maulud geutanyoe. Ya. Cuma meunyoe takalon, watée taperhatikan meunurot ulôn tuan, terserah beda pendapat dengan buku-buku yang lain. Meunyoe ulôn tuan kalon lé ulôn tuan, Maulud nyoe na dasar bid'ah. Ha. Nyang kon bid'ah-bid'ah bak buku nyoe. Nyang kon bid'ah bak cara buku nyoe. Na dasar bid'ah. Yaitu bid'ah bak iktikad. Taiktikad adalah syari' na mensyariatkan khanduri bak buleuen Maulud untuk peurayeuk Rasulullah. Nyoe memang hana tamita lagée nyan. Hana nyang ka Rasulullah, kalau buleuen Maulud ka khanduri ka peugah, ka peurayeuk lôn, meunan ka sie-sie manok, hana. Dali neumita hana nyang beutôi ka hana peugah. Dali neumita hana nyang puléh, ha? Dan hana nyang geukheun lé Rasulullah, dan hana geupeubuet lé Rasulullah. Nyang beulagée nyoe, nyang beulagée nyan cara. Maka bila na iktikad khusus peurayeuk Rasulullah deungon khanduri, dan Rasulullah beuna khanduri dalam buleuen Maulud, nyoe adalah bid'ah iktikad. Nyoe peureulée taperbaiki. Nyoe nyang peureulée taperbaiki. Pakon jeuet peugah lagée nyan? Karena perbedaan, nyoe mungkin buku-buku nyang peubuet, na neubri kitab-kitab Sirus Salikin, na Sirus Salikin. Sirus Salikin. Sabila ya. Nah, mungkin bila baca lam Sirus Salikin, geupeugah, geupeugah. Malam nisfu Sya'ban, geupeugah sunat, sunat sembahyang 100 rakaat, 100 rakaat. Kenapa sunat? Sunat sembahyang malam nisfu Sya'ban 100 rakaat. Nah, geupeugah dalam Sirus Salikin. Meunyoe ureuëng ka rayeuk bacut, nyang ka troh bak dayah, mungkin na geubri kitab Ihya Ulumuddin. Nah, dalam kitab Ihya Ulumuddin dipeugah, termasuk sunat adalah sembahyang bak malam nisfu Sya'ban nyang leubeh 100 rakaat. 100 rakaat, 100 rakaat. Ini adalah bid'ah yang harus diingkarkan, yang harus diingkar. Memang hanya dibiarkan. Nah. Ini keu kitab Ihya Ulumuddin, keu kitab Sirus Salikin, dan kitab-kitab lain lah, mungkin pada kitab nyang na dulu kok, na ada yang buka. Namun dalam kitab nyang biasa kami di pesantren, mungkin di sini kita trok buat berapa pun, ureuëng di sini kasih ke ureuëng. Nyang ka disebut wali. Nyang disebut ya, nanya. Dalam nyan nyang peugah, adapun siteungoh daripada bid'ah nyang mungkar, bunoe sunat, bunoe sunat, bunoe sunat, bunoe mungkar, salah peugah. Nyoe nyang peugah mungkar. Nah, 100 rakaat bak malam nisfu Sya'ban huköm jih sunat. Dalam Mahli, siteungoh daripada bid'ah nyang mungkar adalah sembahyang 100 rakaat, 100 rakaat pada malam nisfu Sya'ban. Bék teupeungaroh gata deungon peue nyang disebut dalam Ihya. Bék teupeungaroh gata peue nyang disebut dalam Ihya. Jadi, geutanyoe mantong, ureuëng nyang beuet nyoe umat. Nyoe dah kitab buah. Ihya, Mahli. Qurtubi. Dah beutôi. Mereka cak Qurtubi, berarti Ihya dah, hanya beuet. Bukan. Nyang kitab bid'ah. Kitab bid'ah. Meunyoe tacok Ihya, tu di atas Fatihah, Qurtubi atau Fatihah. Ya Nawawi, Nawawi beutôi kemarin, bukan sejarah waktu kota dalam buku. Tina ulama. Tapi kitab ni Fatihah beutôi. Jadi, hok dah. Nah, jadi perbedaan pendapat ureuëng nyan itu memang saboh tanda tanya bagi geutanyoe. Sabab di lôn pun, watèe lôn beuet kitab nyan, antak 'et baroesa. Baroesa na padum thôn nyang ka likot, walau muphom ureueng nyang tanya. Upasai jih nyan, kira nyang khilaf. Nyang khilaf. Nah, tapi pasal tak khilaf. Pak sigoe khilaf na wajéb, hana wajéb, na sunat, hana sunat. Boleh. Nyoe bak khilaf, nyang saboh hari nyang bid'ah, nyang saboh penting, nyang saboh sunat. Jadi, tak khilaf nyan, nyoe, betul mungkin. Jadi, setiap bila kita buka minggu masalah kurang bid'ah, masalah kurang sunnah. Alhamdulillah, meunurot saboh kitab. Ibarat yaitu Hasyiah Ibrahim Al-Asi nyang gurèe tentang matan, tentang syarah Nihayah Muhammad Ramli. Pada matan Imam Nawawi, bid'ah sembahyang 100 rakaat. Oleh Imam Nawawi geupeugah sembahyang 100 rakaat. Imam Ramli kemudian disampaikan yang bahwa dijelaskan utama penjelasan balasan jih, sehingga payah teupeugah dulu supaya bèk na nyang peubuet ataupun nyang melakukan hal tersebut. Nah, karenanya adalah bid'ah yang diingkarkan. Nyan keuh Muhammad Ramli. Kemudian geupeugah, watèe geupeugah lé Imam Ramli harus taingkar, hana tapeubuet nyoe jih tu, dosa ureueng peubuet, pahala ureueng tham. Geukheun lé Syekh Ibrahim Al-Asi, "Wa ma'a dzalika fa salatu shahihatun." Nyan ibarat masalah kurang leubeh dari. Dan beserta demikian, that lagèe nyan geuh bid'ah harus datang nyoe jih. Ureueng seumayang 100 rakaat bak malam nisfu Sya'ban, sah. Meurumpok bak seumayang sah, meurumpok bak, kalau uji bid'ah, bid'ah kan haram. Kan meurumpok dosa, nyoe seumayang sah, meurumpok bak. Kan sah, meurumpok bak. Karena bahwa sungguh yang bid'ah yang diingkarkan adalah apa yang datang daripada perkataan yang menyatakan sunat 100 rakaat malam nisfu Sya'ban, yaitu diiktikadkan yang bahwa sembahyang 100 rakaat nyan, nyan dipeutrön syariat khusus lé Nabi, nyan takzib dari Nabi, berarti sulet bahwa dia. Dia dah sulet, tapi hana peugah Nabi sembahyang 100 rakaat malam nisfu Sya'ban, ka peugah haba nyang hana geupeugah lé Nabi. Ureueng nyan ka taiktikeuet, ka nyang hana geupeugah lé syariat. Jadi syariat jih adalah bid'ah jih adalah pada iktikad. Pada iktikad na sembahyang itu 100 rakaat. Adapun taseumayang sunat mutlak 100 rakaat bak malam nisfu Sya'ban, sah meurumpok pahala. Jangankan 100, 2000 sirah. 2000, hana masalah. Dia inoe kata, 1000, hana masalah. 100.000 aja kata, dulu kata 100.000 kata pun 1000. Jadi hana masalah, 100 rakaat, hana masalah, 200 rakaat, hana masalah, 100 rakaat, hana masalah, 10 rakaat, 10 rakaat. Jadi yang namanya sunat mutlak. Jadi meunyoe meunan baru na pencerahan, baru na pencerahan. Jadi geutanyoe nyang penting, nyang bèk tapeusulet, nyang bèk tapeugah syariat diperintahkan seumayang 100 rakaat pada malam nisfu Sya'ban. Nyoe nyang beda. Saban lagèe tapeugah, sangat geupeusunat bak tanyoe untuk meukhawit watèe bri-bri. Nyan nyang beda. Antara hana ada, hana ada. Jadi, adapun ureueng peubuet sunat mutlak, 100 rakaat, 1000 rakaat, bak malam nisfu Sya'ban, meurumpok pahala. Dengan iktikad, itu adalah sunat mutlak. Sunat nyang hana kayém watèe. Jeuet bak malam nisfu Sya'ban, jeuet bak malam nisfu Ramadan, jeuet bak malam nisfu Syawal, jeuet bak malam nisfu peue laén. Teuntang nisfu jeuet. Sabab nyan sunat mutlak. Jadi, barangkaji bukan jeuet. Cuman keupeue geupeubuet lé ulama-ulama bak malam nisfu Sya'ban itu ada momen sendiri, yaitu malam nisfu Sya'ban, malam upik amal. Untuk buku baru lé Ramadan kan nama dia, nyan ladôm. Kan singkat lagèe nyan. Daripada nyang ka wajib, di malam buka buku baru kita, buku baru, usia makin mau buka buku baru malam. Malam terang malam buka buku baru kita ni. Hai, di pun boleh di. Jadi, maka malam Nisfu Sya'ban oleh para ulama-ulama kadang kuatkan ibadah nyan dengan zikir, baca Al-Quran dan dengan sembahyang. Nyan di antara ulama-ulama tu bubuet sembahyang 10 rakaat. Kemudian buet ulama nyan jiikot lé ureueng nyang laén, nyang ureueng nyan. Kemudian ureueng laén jiikot lé ureueng, sehingga terjadilah sembahyang 10 rakaat bak malam Nisfu Sya'ban. Kemudian mungkin hana pencerahan-pencerahan, bak masa awai na pencerahan dari murid, nyoe kon sembahyang disunatkan syariat khusus. Nyoe adalah sunat mutlak, malam nyoe antara pengambil amalan nyoe malam Nisfu Sya'ban. Jadi dijelaskan bak murid. Kebetulan uyueb-uyueb hana jai jelas. Peugah laju, maka diwaham lé ureueng, na seumayang nyang disunatkan lé Rasulullah bak malam Nisfu Sya'ban 10 rakaat. Maka peureulèe peugah Nawawi untuk gadôh muka iktikad nyang laén. Nyang salah. Ha, jadi kubeda ni. Maka nyang kubeda pun peugah disyariatkan seumayang 10 rakaat bak buleuen, bak malam Nisfu Sya'ban. Nyan nyang beda. Adapun tapeubuet seumayang, ada seumayang memang hana masalah. Meunan cit, tapuwoe keunoe. Iya nyang bila tapeugah disyariatkan, khauri, beuna manok, beuna ulôn, beuna gulong, beuna manok saja bak buleuen mulod, nyan lagèe nyan disyariatkan lé Rasulullah. Nyan beda. Tapi tapeubuet khauri nyang diri secara mutlak, hana mungkin bak buleuen mulod, hana mungkin bak buleuen puasa. Hana khauri, buleuen puasa. Nyan asai bèk bak buleuen puasa uroe, buleuen puasa malam, begitu. Bak buleuen Syawal jih, hana nyang meunan. Maka bukan, pakon lagèe khauri bak buleuen mulod. Maka pada tanya kan, pat dari ahli saboh nyang khauri bak buleuen mulod. Jadi waktu itu dia bilang, buleuen mulod. Hana keumudian Rasulullah. Hana keumudian Nabi. Ureueng meuseudekah. Khauri ka meuseudekah. Peugah khauri ka meuseudekah, seudeukah makanan, meuseudekah makanan, kita jok u rumoh, jeuet, jak u rumoh tanyoe. Hai, diafah, diafah, ibahah, ya beutôi ibahah. Tapi ibahah nyan, tanyoe jeuet seudeukah. Karena beda khauri dengan sedekah. Meunyoe sedekah, gini-gini kena akikah. Kena akikah, nyoe kamoe kena akikah. Nyan akikah, akikah nyang sebenarnya sunat akikah kita boleh nyoe sedekah. Cuma apabila ada yang boleh, cicit, sebab ada yang boleh, cicit sedekah, tapi hana sempurna. Yang sempurna adalah lheueh tateupue, ada yang sedekah pun berhasil. Baik, jak yang mau tanya, yang sunat akikah. Nyan nyang sempurna, nyan ka seudeukah toh. Sebab meunyoe udeb, diafah tu. Jadi meunyoe diafah, nyang haleue nyang geumiliki, nyang geuseudeukah, nyan ka geupajôh. Adapun nyang gohlom geupajôh, nyang ka geupajôh, nyan hana geumiliki. Sehingga geutanyoe jak bak khauri, bila geubuet bak geutanyoe, tajok simanok, tajok keumie, nyan dosa nyan. Karena simanok nyang tajok nyan mantong milék ureueng po jamé, ureueng peujamé. Ya, jok keudeh. Mah nasi ka teujalin di, dan bidang tajok, idin, jok keumie, mah nyang beungèh. Nyang sakét até ureueng po tajok keumie, hari untuk dosa nyang dosa tajok keumie. Nyang geubuet tanyoe tapajôh. Nyang tapajôh, nyan keuh nyang lagèe peundiri tanyoe. Nyan keuh nyang ka lheueh tapajôh, nyang ka lheueh takot, nyan keuh nyang ka teumiet lé kita, nyang meunyoe diafah. Meunyoe seudeukah, lheueh geujok, hana payah haba, lé ureueng cok laju. Nyan beda seudeukah dengan diafah dengan peujamé. Ha. Jadi peujamé nyoe seudeukah cit. Seudeukah, seudeukah lheueh geupajôh. Walaupun nyang leubeh brat deungon ka bunoe. Meunyoe bagi syarat, syarat seudeukah, nyang ka paling mulod sabab hana diperintahkan khusus, kan? Meunyoe akikah bukan syariat khusus. Nyan akikah syariat khusus nyan. Nah, datang nyan dari pulang, nah, datang dari pulang, diceritakan. Nyang mulod bukan syariat khusus, hanya tapeubuet kebaikan geutanyoe dalam buleuen Maulud mengenang perjuangan Rasulullah ataupun bersyukur terhadap Rasulullah, terhadap pikiran Rasulullah geutanyoe, sehingga geutanyoe ka taberiman dan ka rhoh dalam nikmat, yaitu Islam dan iman. Maka bersyukur geutanyoe nyoe, tapeugah momen sithôn sigoe jeuet, 3 minggu sigoe jeuet, tiep uroe leubeh dah. Tiep uroe beuna tasedekah, tiep uroe beuna tasedekah, tiga dah. Awak nyan tiep uroe beuna taibadah, taikot peurintah Rasulullah. Karena melalui Rasulullah peurintah lé Allah geutanyoe bukan meusti ibadah nyang wajéb. Leubeh dah lah. Jadi, tiap saat, tiap detik, geutanyoe teuingat keu Allah, teuingat keu Rasulullah adalah leubeh dah. Cuma meunyoe cit tiep detik, maka detik lagi sedekah. Nah, nyang keuh jadi beuna peunduduek droe juga. Jadi meunyoe droe peugah bid'ah, meunyoe taikot nyang sunat khusus beutôi. Peugah tu, nyan ureueng nyang ka peubuet maulud nyan, nyan berarti ka geupeu-khusus sunat umum. Itu. Nyan keuh makna peukhusôh sunat umum, yaitu keuh lé Rasulullah geupeusunat secara umum, geutanyoe taiktikeuet geupeusunat secara khusus. Yaitu sunat meukawen tok bak bumoe, tok untuk lahé Rasulullah, untuk kenang ataupun peurayeuk Rasulullah. Dan peurayeuk Rasulullah tok deungon kauli maulud. Nyan nyang taiktikeuet lagèe nyan, nyan khusus. Adapun tapeubuet, nyoe, ya. Pakon? Sabab tapeubuet dalil umum dengan cara yang khusus. Nyan cit memang mesti peubuet dengan cara khusus. Gimana peubuet dalil umum dengan cara umum? Bagi orang Nabi, meuseudeukah. Cara umum. Jadi, barangkapeue jeuet tameuseudeukah. Keu barangkasoe jeuet tameuseudeukah. Keu barangkajan jeuet tameuseudeukah. Nyan keuh dalil umum. Maka tapeubuet kiban? Tameuseudeukah sampai seudeukah, ureueng yatim. Nyan keuh cara khusus. Nyan hana droe kan khusus, selama hana taiktikeuet lé Nabi geumeuseudekah sigoe khusus keu yatim, nyan geutanyoe hana tataksis, hana takhusus ata nyang geupeurintah secara umum. Nyan mengerjakan ata nyang geuyue secara umum dengan cara khusus. Ti han jeuet teungku, ata nyang geuyue secara umum tapeubuet secara umum, kiban cara tameuseudeukah barangkapeue, keu barangkasoe. Bak watèe barangkajan meuseudekah. Ci meuseudekah barangkasoe, barangkapeue, bak watèe barangkajan. Nah, droe meuseudekah. Kita seudeukah keu ureueng nyang ka teuteuntu deungon hareuta nyang ka teuteuntu, bak watèe nyang ka teuteuntu. Nyan ka peubuet cit secara khusus, kan kita peubuet secara umum. Nyan cuma itu. Itu geuyue peumulia damé, geuyue meuseudeukah keu ureueng, ha? Inoe tameuseudeukah ini bak ureueng mantong, keu ureueng gampông, kan? Deungon manok, boh iték. Nyan peubuet hareuta umum secara khusus dan momen untuk ingat Rasulullah. Nyan peubuet secara umum, ha, peubuet apa nyang geuyue secara umum dan cara nyang khusus. Apa lagèe kaum kita? Meuseudeukah kaum kita, kita tadi sunat kaum kita, enggak oleh Rasulullah, sunat kaum kita. Hana, cuma seudeukah nyan tidak banyak, supaya betul itu, maka watèe tapeugah, tapeugah, secara khusus, jangan baik-baik juga, Nabi sunatkan khauri, uroe pada tapeugah, tapeugah, sunat khauri, ataupun mesti minta khauri. Nah, dari itu perintah Nabi. Nyata. Nah, jadi, tadi lah, sampai, yang kata itu, jadi, bukan tu. Dua belas trip memang, lebih besar dari Nabi. Mana ni memang dah ni. Jadi, salah mengartikan, mentaksiskan ibadat umum dengan mengerjakan ibadat umum dengan cara yang khusus. Mengerjakan ibadat yang diperintah secara umum dengan cara yang tertentu memang lagèe nyan harus dikerjakan. Nyang geukheun mentaksiskan, yaitu mengkhususkan, khusus ibadat nyang geuyue secara umum, nyan bila taiktikeuet meuseudeukah nyan khusus untuk peumuliaan Nabi, khauri nyoe khusus untuk peumuliaan Nabi, hana jeuet khauri nyoe hana peumuliaan Nabi. Ataupun peumuliaan Nabi harus deungon khauri. Ataupun sebagian Nabi disyariatkan peumuliaan nyan deungon khauri bak buleuen Maulud. Nyan hana peumuliaan Nabi, hana. Berarti seulat lagèe taiktikeuet bunoe na geusyariatkan seumayang 10 rakaat bak buleuen Syaban, nyoe han jeuet. Nyang meunan cit, han jeuet secara harta pura tapeusulet ateueh Nabi, tapeugah haba sulet ateueh Nabi, tapeugah apa nyang hana geupeugah lé Nabi, nyang bahwa Nabi geuyue khauri nyang lagèe nyoe, rayeuk nyan bak buleuen Maulud nyan han jeuet. Jadi, peue jih, maka neupeugah, ka buleuen nyoe adalah buet nyang geupiôh syedara, buet nyang geupeurintah lé Nabi. Maka lôn peubuet salah saboh nyan bak watèe Maulud untuk mengenang Rasulullah. Salah satunya. Bukan Nabi dikhususkan katanya bak watèe nyoe. Lagèe lôn seumayang sunat mutlak, salah satunya 100 rakaat pada malam nisfu Syaban untuk memperbanyak amalan. Nyan na jeulaih, na untuk meuhala jeulaih, ya, sisi tanya jawab, dengan tanya jawab akan dijawab dalam perkara. Kan? Selanjutnya, lagèe lôn peugah bunoe adalah penjelasan tentang Maulud. Sabab geutanyoe momen nyoe adalah momen masalah khanduri Maulud, maka sesuailah bila tapeugah bacut huköm tentang masalah khanduri Maulud, pakriban nyang seubeuna droe geutanyoe watèe takhanduri nyan, dan pakiban nyang seubeuna droe untuk taék eungkôt watée takalon nyan, dan pat nyang ka bid'ah lé gob, memang na unsur bid'ah, tetapi pat nyang bid'ah, maka nyoe nyang peureulée tapeugah, maka atra nyang kon nyang bid'ah nyang peugah lé nyan, nyoe adalah takerjakan dan tateruskan. Peugah seulaweuet. Peugah peue mata kampung tu, termasuk bak sebahagian tu kadang-kadang na geupok rapai besar ketek. Ha? Kok rapai watée dikée mulut gembira. Nyan na bukti. Bapak-bapak watée gembira, nyoe termasuk gembira, kita nyoe ka dapat kan? Ka dapat ke kaum lima belas, kok rapai gembira. Nyoe walaupun khilaf ulama, sebagian ulama, nyoe na lé sunah di belakang tu. Nyang jameun masa Rasulullah, masa sahabat, nyoe na lé. Nyan nanti jumpa ulama. Jadi, bila na nyang keu pendapat meukeue sunat ikot keluarga, jeuet. Bèk pih-pih that, bèk masuk dalam seupôt, rapai. Padahai, sabab kan rapai nyan dipeugah lé Imam Ghazali, bak pendapat nyang peugah jeuet. Sukon jeuet, bila laén jeuet. Musim nyoe. Nyoe adalah lagèe ibarat iklan, iklan bak muka. Sineuk, paih dikeue. Cantik. Tapi nyoe ka saboh muka nyang lalat, hana kuning. Nah, nyang nanti kasih urang ni kok ka sampai nyang di balik. Kalau siap kita, kita berzikir, berzikir kegembiraan Rasulullah, kita duduk-duduk maka, kemudian berzikir lagi dah salam, nanti berzikir, berzikir dengan khusyuk lah, ha? Ha, nak tahu hotel, nyang berbuka tu, mandum betul-betul. Hanya teubuet lelah takut-takut buka. Ha, kan ni. Ha, jadi jeuet, tak punya jeuet, kan? Ha, maka, mudah-mudahan Allah mantap. Harap positif. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.